Fhuair mi an text agad, dè tha thu ag iarraidh a-nis? Well, chunnaic mi bàta air Gumtree agus chuir mi a-steach bid mòr ann air son. Ach chan eil an t-airgead agam airson a phàigheadh. So, am faod thu a thoirt rium rud beag airgid? Well, tha fhathast feum mise an airgead bho thusa bho turas sa chaidh. Gu mar tha seachdain agad airson a' faighinn an airgead, no bidh mi a' faighinn an cairt sin ga ionnsaigh ort. Hello, mo ghràidh, ciamar a tha thu? Ok, bidh mi dhachaigh aig 6. Tìoraidh. Feumaidh mi an t-airgead a lorg. Ach ciamar? 'S dòcha gum feuch mi golf. Dè 's urrainn a dhol ceàrr? Fàilte gu Spòrs na Seachdain. Seo dè tha dol thairis an deireadh-sheachdain a thaobh spòrs. Bidh an clàr-pris goilf fosgailte a' gabhail àite ann an Dùn Omhain air an deireadh-seachdain seo a' tighinn. Na mheasg bidh na gaisgich ainmeil Woods, McEwen agus Nick Ballard, ach a bharrachd air sin, am bliadhna seo, sa chiad turas, bidh an clàr-pris ionadail againn mar Gilmore. Seadh, measgachadh inntinneach de cho-fharpais am-bliadhna. Son feadhainn aig nach eil eòlach air Gilmore, seo criomaig de dh'fhireannaich airson a' cho-fharpais. Dè tha cho èibhinn? Seallaidh mi dhut, 's e earrann. Math fhèin, is a-nis gu Seumas son tìde. Ò, tha e fadalach! Duilich, nach bheil rud sam bith agad a dhèanamh an-diugh? Cha robh. Cha robh sin math, feuchaidh sinn dràibheadh. Feasgar math, a chàirdean, gu Spòrs na Seachdain, leamsa Calum is mo cho-obraiche Sophie. Taing, a Chaluim. Uill, chan eil ach aon latha air fhàgail gus cuairt dheireannach den cho-fharpais ainmeil golf ann an Dùn Omhain. Seadh, tha fhios, airson cùisean a dhèanamh beagan nas inntinniche am-bliadhna, tha Gilmore, an aodann den TikTok meme, fhathast an dùil a chluich san cho-fharpais. Ciamar a tha thu a' smaoineachadh a thèid le Gilmore sa cho-fharpais? Aig an àm seo, tha am poball an dùil gur iad na prìomh cho-fharpaisich aig a bheil cothrom buannaich, Nick Ballard agus McEwen, tha air an duais a bhuannaich trì bhliadhnaichean ann an sreath. Aye, tha an t-uallach air Gilmore gu cinnteach. Bidh feum aig Gilmore guidhe son mìorbhail ma tha e airson a bhith aig an aon ìre de chàiliochd na tha a' cho-fharpais. Gu cinnteach. Cuir a-steach ur beachdan agus chì sinn sibh air a' chùrsa. Sin e bhuainn an-diugh. Bidh sinn còmhla ribh a-màireach beò aig a' chùrsa golf ann an Dùn Omhain aig 11 uair sa mhadainn. Tìoraidh. An d' fhuair thu déjà vu bho sin? 'S tu tha dona. Yes! 'S math a rinn thu, a Ghilmore. Càit am faigh mi am meatailt prìseil buidhe sin? Bha fios agam gum biodh e a' dèanamh e. Sibhse aig an taigh a tha air an TV dìreach a thionndaidh air, seo neach-buannaich den Chupa Golf 22 ann an Dùn Omhain, Gilmore. Seo e a' tighinn thugainn a-nis. Hello. Tha mi a' dol a cheannach bata mòr prìseil Costco. Uill, sin agaibh e, a chàirdean. Latha inntinneach aig a' cho-fharpais fosgailte am-bliadhna. Is mise Calum. Agus is mise Sophie. Chì sinn sibh a-rithist air ais san stiùidio madainn a-màireach airson aithris na maide aig 9 uairean sa mhadainn.